Lapit-lapit na daw, ma'am. Kalain man it kolor. Hello everyone! This is Inay Ami, and for today's video, magkaupod kami nga hit akon firstborn nga anak. Yes, and for today's video, mag-upod kami nga hit akon suhag nga anak. Dida ini han Domingo nga ganap han gab-i. Iya ak igin-upod pagawas kay kuno siring niya mangangaon kami. Puro na la pangaon, salit diri nagasa hi Inay Ami. So, ini nga pangaon, iya ini siring ha ak hadto han July 4 pa nga ak birthday. Pero kay mga busy man hira nga mag-asawa, waray iton katuman. Dida na la kuno next week, mama, pag-uli ko kay adto man hiya ha Tarangnan naukoy. So, ha pag-uli niya, pagpa-ultrasound niya han Sunday han gab-i, han aga, han adlaw, amo iton. Ti uli na liwat hiya, ti balik na ngadto ha Tarangnan, an nagpahinumdom ha iya, an iya bana iton nga iya upod. Nga an Jollibee kuno ni mama. Amo it nga waray hiya umupod ngadto. O waray la anay hiya umuli ngadto ha Tarangnan kay adto man hiya nagti-teach. So, imbis na Jollibee an amon kinadtuan, nahingada kami ha McDo kay may-ada nahinabo ha Jollibee nga nagbubugto an ira exhaust fan. So, kay temporary close man an Jollibee, an amon pagsak is McDo. McDo na liwat, tropang madi, McDo. Ayaw pagrineklamo, Inay Ami, kay liribrehon ka la. So, amo na iton dida, hira na an nag-order kun ano an pangangaonan. Kay anyway, ira man ini libre ha ak. So, an inay, nagkikinita na la, tapos nagyayakan kun ano an o-orderon. An akon hiton dida gin-order, an chicken a la king, kay syempre maharang-harang. Thank you, Mr. and Mrs. Aubrey Amor and Dendrick Montero, for bringing me, treating me in McDonald's. An karuyag gad ngani ha ni Dendrick, ni Sir Montero, nga didto kami mag-dinner ha Midori, kaya la kay magko-close naman an Metro Mall nga branch han Midori, tapos mahal an pasahe ngadto ha bukid han Midori main. So, dida na la kami ha McDonald pangaon. Okay man gihap. Waray ka la inaasahan nga iba nga imo order, kundi an chicken. Maaram naman kita it mga fast food dinhi. Mga chicken it mga offer. Pero okay na rin, at least thankful pa. Thankful la gihap ak nga ira ak gin-treat hin sugad, bisan kon late na an kanan birthday. Nagreklamo pa, ay pagrineklamo, gintagan ka na nga, ginpakaon ka na. Waray pa pakakapili an magtiayon han order, han ira order. So, nagbiling na la ak hin am lingkuran. Magbibiling na la ak hin lingkuran. An ak napili nga lingkuran, an harani ha bintana. An talaga, sapit ha bintana, kay diri masyado na, oo, naiigo han aircon. Kay grabe liwat ini dinhi it ira aircon. An kamahagkot, waray pa liwat ak dara nga jacket. Agoy, nangangahit na it ak burod. Maiha na liwat kami hiton dida nga naghihinulat han amon order, waray pa aabot, dara han kadamo siguro han tawo. An orhi lugod nga gin-order, an nahiuna i-serve. An mga take out. Sundae. So, dida, nahi-serve na an sundae. Amo man la it madali mahi-prepare nga order. So, amo la anay iton an amon pinangaon habang nag-iintay kami ng aming order na chicken. So, ayan na nga, umabot na an amon order, french fries, McChicken, an take out para han iya mga kamanghuran, ang bait naman ni ate, McChicken. And syempre, an para han Iroy, chicken a la king, double patty, double, ano, basta, duduha it. Unsa man la ngani it ak nakakaon. In fairness, marasa ko ini hiya kay maharang-harang, hin marasa it iya gravy nga nakabaw pa. So, let's eat. Adi man an take out, adi an take out. Ada na diri han wings. Adi. Pangaon kita, ini take out in. Mga kasisi. Ala kay mga wings ito. Ano naman? Kuan eh. Waray pa gravy? Waray pa. Ito pa. Pwede sa gravy pa. Ano, hindi spicy? And syempre, pagkatapos ng kainan ay uwian na at ang inay ay may dalang biit. Hindi, take out yan para sa kanyang mga kapatid. Ano at bakit nagtagalog ako? If you like my video, please comment, like, follow, and share. Thank you!